prosperidad y en abundancia. Vamos a llamar a la doctora Thais, especialista en unión de pareja, especialista en activar tu parte económica, especialista en arrancar de tu cuerpo malezas, brujería, hechizos, envidias, deudas. Vamos a llamar ya a la doctora Thais. Este número es de Bonaire. 599-787-6257. Son llamadas directas por WhatsApp. Usted me va a llamar por WhatsApp. Llamadas directas por WhatsApp. Va a dar su nombre, su fecha de nacimiento y la doctora Thais de inmediato le va a hacer una consulta online gratis de tarot. En esa consulta voy a darte tu numerito de suerte para que usted pueda ganar dinero y pagar su deuda. Vamos a llamar ya a la doctora Thais al 599-787-6257. 599-787-6257. También les voy a estar dando y mostrando unos testimonios reales de las personas que están ganando dinero. Vamos a llamar ya. Usted quiere recuperar la suerte, usted quiere recuperar su vida, usted quiere recuperar el amor de su vida, usted quiere recuperar su salud, usted quiere ser feliz, usted está cansado de estar triste, usted está cansado de sufrir, usted quiere sacar esos espíritus de su cuerpo. Aquí está la solución. La doctora Thais, esta gran especialista, va a ayudarte, está astrólogo, en 24 horas usted va a ver resultados 100% garantizado y lo puedes comprobar. Así que vamos a llamar ya, este número es de Bonaire. 599-787-6257. Repito, este número es de Bonaire. 599 Henter Boneiru ta di fiesta, awe nan ta vota. Pueblo a papia un palabra, kòrá nan ta vota. Pa un mihó Boneiru, pa ke bo ta vota? Bo meresé mihó ruman, ban ban vota. Basha bo bala, ban ban vota. Demokrat pa riba, demokrat pa bou, demokrat mei mei, kòrá ta tur kaminda. Bandera nan ta waya, tur hende man alaria. Fariseonan, mentirosonan, traicioneronan, komediantenan, ku Clark na timon, nos ta vota. Programa ku nos tin despues di reses. Nos tin un periodo ku nos no tin programa. Na primer lugar mi kier a felisitá tur esunnan ku no haña chèns felisitá ainda tambe un felis dia Boneiru ku kaba ta tin djaluna último enanan. Felis dia di selebrashon di demokrasia. Esei loke nos ta selebrá riba dia Boneiru. Selebrashon ku nos komo komunidat, nos komo pueblo por tin partisipashon den nos gobernashon. En todo kaso den teoria i den práktika, pero esei loke nos selebrá ku ta den nos demokrasia. Seis di sèptèmber último. Un felis atardi na boso, spero ku tur kos ta bai bon. Mi ta hañando un basta un par di Mensahe ta drentando tambe, ta p'esei disculpa mi rato rato nos ta wak. Mi ta spera cu tur cos ta bay cu bon cu boso tambe. E periodo cu tin kinanan, den e periodo di reces di Conseho Insular, nos no tabata tin programa. Ta e periodo tambe cu mayoria hendenan ta bay cu vakansi. Den aña aki mi ta duda cu hendenan a bay cu vakansi debi na e situacion di covid, ke no ta masha hende lo a bay afo. Pero nos ta cuminsa un aña nobo. Di un aña parlamentario nan ta yam'el. Normalmente un aña parlamentario ta kuminsá den sèptèmber. Na Boneiru e kaso ta ke ta kuminsá eigentlik na promé di sèptèmber, aña parlamentario nobo ta kuminsá. So te dia ei bo ta presentá presupuesto òf Kolegio Ehekutivo tin ku presentá presupuesto. Anto ora for di esei bo ta inisiá henter un trayekto e ora di henter un aña parlamentario nobo kuminsando promé di sèptèmber terminando e aña siguiente promé ku sèptèmber. Nos a risibí presupuesto di e aña binti binti dos ku e trayekto di trata presupuesto aki mester kuminsá wòrdu inkorporá den e periodonan ku ta bin kinanan. Entre sèptèmber ku novèmber nos a trata presupuestonan, e presupuesto di e aña siguiente den Konseho Insular. Nos a trata otro departamentonan pa den forma ei wak kiko ta e idea di gobièrnu pa ku futuro di Boneiru. Ken kiko nan ta pensa di bai invertí, kon nan ta bai hasi esaki den añanan ku ta bini. Esei ta e periodo ku a drenta awor aki. Ku nos ta den dje eigenlijk pa hasi. Pero esei ta algu lo bai kana e simannan ku ta bin ki lo tin reunionnan di komishon riba e presupuesto i despues lo haña bo reunionnan públiko òf manera bo ta bisa meningvorming ku besluitvorming, reunionnan di forma opinion i i i tuma desishon riba e topo di presupuesto. Pero mi ta kere awe un prome programa tòg tin dos òf tres tópiko ku mi ta kere ta interesante pa nos papia ku otro un ratu, interkambiá, pensa. Riba dje, nos tin un invitado eigenlijk awe ku lo bini den programa ku tabata señor Arthur Sealy pa nos a papia un tiki por ta riba desaroyo di demokrasia na Boneiru. Histórikamente kon demokrasia a desaroyá mundialmente i kon esaki tin efekto pa ku Boneiru. Lastimamente señor Sealy tin otro compromiso ke no por ta presente na e momento aki, un mal komunikashon chikitu, pero esei kos ku bo pasa. Nos ta gradisí tòg e disponibilidat ku señor Sealy a tin pa Sealy. Por ta otro siman nos ta tòg papia riba e tópiko aki. Esei ta importante, ta importante pa nos papia riba e fundeshi di demokrasia i pa nos komprondé kiko eigenlik demokrasia ta nifiká. Real. Dikon? Si tin bia bo ta tende den komunidat, bo ta tende hende ta menshoná si demokrasia, nan ta us'é komo stòpwoord. Laga nos bisa un un ehèmpel simpel. Nan ta us'é komo stòpwoord pa nan por bisa, por ehèmpel, si pero bo bai elekshon tòg, ta tin elekshon ke men esei ta demokrasia, anto tin nan kos a kaba. Bo vota, that's it. Anto despues di esaki si mayoria ta disidí. So ate mayoria ta tin ta disidí, mayoria tin opinion. Mayoria a vota pro. E punto ta ku e ta un manera di aserká demokrasia hopi krudo ku no ta kuadra ku e prinsipionan bou di kua ku nos a funda demokrasia òf ku demokrasia a wòrdu fundá. Dikon? Tin henter siman ei ta ripití esaki den sierto entrevista pero tambe den programanan, tambe den mi disertashon den dia seis di sèptèmber último na Konseho Insular. Demokrasia tin un trayekto basta largu di desaroyo, pero bo bisa ku su su kuna, su fundeshi den e forma ku nos konosé awoki ta kuminsá na Gresia antigua, promé ku Kristu, 320, 360 aña promé ku Kristu. Den e periodonan ei ta tin filósofonan ku tabata pensa riba e e. teoria di gobernashon i tambe e ora e teoria di demokrasia. Dikon? Na e tempunan ei bo ta tin, bo ta yama nan laga nos bisa, den e bukinan en todo kaso òf den e dokumentashonnan ku nan ta skibi nan ta yama el tirania. Anto nan ta usa sierto tipo di gobernashon ku nan ta ilustrá e tirania òf e forma di tirania. Tirania den sentido ku esun ku tin poder ta imponé su. su su wil, imponé su interes riba lo demas. Basá riba esei, nan ta analisá ku e tempunan ei bo ta tin monarkia, di loke nan konosé. Ora mi bisa monarkia, la mi ta klaro, monarkia apsoluto, kaminda ku un persona ta disidí, e ta lei, ke men e mes ta gobièrnu, e mes ta parlamento, e mes ta kontroladó, e mes ta hues, e mes ta e mes ta fiskal, ke e tin e poder apsoluto, e por hasi i deshasí ku su pueblo manera e ta deseá. Banda di esei bo ta tin tambe e grupo ku nan ta analisá ku nan ta bisa ku ta yama oliargia, ke men ku no ta solamente un grupo un persona tin e poder pero e ta un grupo di persona. E por ta hoy bia e tabata gruponan di hendenan ku tin propiedat, hendenan ku tin komersio, sèn òf nan tin komersio, negoshi, nan tin hopi influensia den e komunidat, anto e grupo aki konhuntamente tabata tin, laat mi bisa nan tabata parti den e poder e ora, nan huntu tabata parti den e poder. I Den henter e teoria ei nan ta bisa bo ku e problema tin ta ku esunnan ora bo tin monarkia ora bo tin oligarkia ku bo pon yabo ku tirania di e grupo ei. Ken ora rei disidí ken ta gusta bo òf ora bo hasi un kos ku rei no ta di kontento kuné e por disidí gon e ta manda polis kue bo hinka bo sera bo den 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 kèrke e bounan no tin hues no tin korte no tin nada di eseinan. E ta disidí si ke kita bo tereno, el a kita bo tereno. I asina bo ta bo ta sigui bai. E teoria e e filósofonan ke kuminsá teorisá tabata Sócrates, Plato, Aristótel, nan a sinta filosofiá. Anto Aristótel den un nan, den un di su eskritonan, ku pa kasualidat yama tambe Polítika, asina e eskrito su título ta, e ta hasi e divishon entre e tipo di podernan aki. Pasobra bo ta tin tambe aristocracia, cu ta eigenlijk un parti di oligarkia, ken caminda cu nan ta bisa, esey ta Plato mas bien cu ta bisa, esnan cu ta di adel, esnan cu a nace cu cierto forma divino, den nan opinion en todo caso, ta nan ta esunnan cu mester tin poder. Ken aristocracia ta un tipo di oligarkia. Awor, e punto ta cu den e teorianan aki caminda cu Aristotle ta filosofia, El a yega na teoria di bisa demokrasia kaminda ku tur hende, tur siudadano, e temponan asta no ta ni tur, ta simpel òf ya bo bisa siudadano si, tur hende ku ta siudadano dikon pasobra e katibunan no tabata siudadano, hende muhénan no tabata siudadano, ta simplemente e hòmbernan nan ta yama siudadano e ora i ainda ta selektivo tambe ken mag ta parti den poder òf no, pero ta bisa tur siudadano por parti den poder. Pero den e definishon di demokrasia e mes ta filosofia sigui konta bisa si pero ta un peliger si bo kue demokrasia krudo dikon pasobra si ta tur ora e mayoria ta disidí sin mas bo paña bo ku un mayoria mayoria ta bai imponé opremí un menoria. Bo paña bo kasonan ku mayoria disidí por ehèmpel ku nan ta bisa ku homoseksualnan no tin derecho. Anto nan ta disidí den mayoria ku nan ta bai likidá òf eliminá homoseksualnan for di nan komunidat. Òf e por ta un otro pensamentu ku nan ta pensa ku mayoria ta pensa ku hende nan tin kabei pretu no mag tin propiedat. Anto nan ta skohe di kita propiedat di tur hende nan kabei pretu pasobra mayoria disidí ku ta asina. Òf kualke otro indikashon. Den e filosofia Aristoteles ta bisa yori si, ki bo ta pasa be yori si bo tin demokrasia den e forma krudo ei ku ta e úniko prinsipio ku tin mayoria ta disidí, bo ta baña bo ku tirania di e mayoria. Ken ke mayoria ta bira e tirano. Te mayoria ta bai oprimi otro gruponan den komunidat. Ku tambe ta un peliger. Anto einanan nan ta sigui filosofiá i nan ta yega na e e e konsenso di bisa, òf en todo kaso e proposishon pa bisa, nò, lokual mester yega na dje ta ta un estado di gobernashon ku ta un loke nan ta yama un demokrasia konstitushonal. Un demokrasia, un estado di derecho demokratiko. Kiko esei ta nifiká? Na ingles bo lo bisa the rule of law, ke men ta e gobernashon di lei òf pa lei. Ku ta nifiká ku no ta mayoria ta goberná, no ta un minoria ta goberná, manera den oligarkia, no ta un persona ta goberná, manera den un monarkia, nò, lei. ta goberná. Lei ta lokual ku ta rigi, anto lei ta konta pa e pober, pa e riku, e lei ta konta pa esun sin poder, e lei ta konta pa esun ku poder, e lei ta konta pa tur hende igual. Esei ta rule of law, esei ta parti di estado di derecho. Awor na otro banda bo ta haña bo estado di derecho demokratiko, kaminda ku pa elekshon tur siudadano tin un partisipashon igual den kompartí poder. Konhuntamente e ora ei nan ta debatí pa yega via nan representantenan pa yega na e leinan ku lo goberná nan. Esei ta e estado di derecho democratico, t'esei ta e filosofia cu for di e tempo e wòrdu stipulá. Fuera di esei bo ta haña hopi mas desaroyo cu ta bin, tua nos yega te nos kaminda nos ta, bo ta haña por ehempel cu Montesquieu cu ta bin cu separacion di poder, loke mi a menshoná, rei tabata e mes ta hues, e mes ta gobierno, e mes ta parlamento, Montesquieu di no, Bo por tin un hende of un grupo ku nan mes ta traha lei, nan mes ta ehekultá lei, anto nan mes ta kontrolá e lei. No, bo tin ku separ'é den tres poder, e poder legislativo, e poder ehekutivo, anto e poder hustisia. Anto bo a separá esei. Esei ta nos yega kaminda nos ta awe, for di dia ku nan a bin ku e filosofia promé ku Kristu, hopi aña no ta tin demokrasia na mundu. Na bin ke filosofia, sierto paisnan griego ta tin e, bo ta haña bo sierto paisnan, òf en todo kaso époka romano, sierto momento ta tin un parti di demokrasia, pasobra esei tambe tabata un aristokrasia, no tabata un demokrasia kompleto, pasobra ta e hendenan ku tabata tin poder, sèn, etsetera, so por a partisipá den poder, òf nan mester a kana un trayekto militar pa nan por a yega na un nivel di poder. Pero hopi periodo tabata simplemente un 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 monarca ta tin, einan un Cesar ta tin, un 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 keizer, nos yama asina, tabata hefe di e republica ei. Ta hopi frapante eigenlijk, wou bisa ku ta un republica e ta, anto eigenlijk ta un practicamente ta un monarco ta tin den cierto sentido, pero e ta e ta e ta e ta e ta desvia. Un tiki aki aya. Pero bon, pa nos yega bek kaminda nos ta awor aki na Boneiru, den e periodo resien ku tin, den e estado di derecho demokratiko ku nos tin, bo ta haña bo ku 70 aña pasá, na 1951, Boneiru a sali for di letterlijk kolonia. Kolonia. Kolonia, Cur, Curaçao en onderhorigheden. Boneiru tabata letterlijk, nos no ta ni tin nomber, style di bisa no. Nos tabata onderhorigheid di e kolonia Curaçao en onderhorigheden. Na Willemstad, na Kòrsou, na Fòrti ta tin un koloniale raad, nan ta dirigí e islanan i disidí pa nan. I riba Na 1951, den maart, ta tin un koninklijk besluit, despues di Siguiente Guerra Mundial, ku a bisa ku e isla mester haña gobernashon propio interno, ku a bin ku loke yama eilandenregeling, eilandenregeling Nederlands Antillen, ERNA el a bira despues, pero eilandenregeling a bin kuné, kaminda ku ta duna tur e islanan outoridat di goberná nan mes internamente. Ora nan a haña e outoridat ei, na 14 di mart el a bai di na vigor, 2 di juli ta tin e promé reunion di Konseho Insular riba tur seis isla. Promé reunion, 2 di juli, 51. 1951 ta tin e promé reunion di Konseho Insular, e promé foro polítiko kaminda ku hendenan lokal eligí pa e pueblo lokal por a debatí riba tópikonan di interes pa e pueblo aki. Bo por sobi imaginá bo? Ta 1951 pas 2 di juli. 6 di sèptèmber e promé tarea, e promé departamento di gobernashon a wòrdu trasladá pa gobièrnu di Boneiru ku tabata dròp. Pa nos pasa infrastruktura. Ta for di e dia ei gobièrnu di Boneiru por a kuminsá duna influensha i direkshon den gobernashon di su propio isla. Dikon esaki ta importante pa nos para ketu na dje? Ta 70 aña nos tin ku nos por goberná nos mes. Anto si bo mira 70 aña despues, hopi área nos a bai bèk den tempu. Pasobra e tempu tin un koloniale raad. Kaminda ku nan ta disidí pa nos for di Den Haag por medio di Willemstad i awor ki despues di dies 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 nos tin esei tambe por gran parte atrobe ku ta for di Den Haag ter kennisneming nos a tende kiko a wòrdu disidí pa nos. Ke na sierto área nos a pèrdè un parti di nos demokrasia. So nos komo pueblo no tin influensha kon ta goberná nos. I na otro parti, fuera di e parti di Hulanda, nos mes gobernantenan lokal, politikonan lokal, tambe bo ta sinti i bo ta mira, mi sa ku pueblo tambe ta mira e falta di biba demokrasia, e falta di komprondé kiko demokrasia ta, e falta di respetá i i i i grandesé demokrasia. Pasobra demokrasia ta nifiká transparensia, pasobra bo ta gobernando pa otro, bo ta enanan komo representante di otro, transparensia. E ta nifiká partisipashon, e ta nifiká inklushon. Ke men, bo mester duna pueblo partisipashon den gobernashon. Bo mester transparente ku kiko bo ta hasi i dikon bo ta hasiel. I bo mester inkluí lo mas tantu posibel di bo komunidat den lokual ku bo ta hasi. Esei ta demokrasia. I si nos tuma nota, anto mi por bai, mi por bai den e ultimo añanan, pero nos por bai un par di kos resien, pasobra mi ta kere ta mas duidelijk pa pueblo, wanneer wak henter e situashon di himno. Wak, ami no tin problema at all, al kontrario. Si tin hobennan ku ke a bin ku idea, ku nan ke bin ku un vershon alternativo di himno i nan ke ekspresá esaki, anto si posiblemente gobièrnu direktamente òf indirektamente por sostené esei. Tremendo, tremendo. E lastima ta, ami tambe no tin problema tampoco si esaki lo costa 5000 dollar, 40000 dollar, 200000 dollar. Mi no tin problema. Dikon? Mi no tin problema si mi sa kiko e proposito ta, kiko ta e balor agrega ku esaki ta duna na e totalidat, anto mi no tin problema. Anto pa mi pa mi por sa esei, kiko e balor agrega ta, kon e ta kontribuí na e totalidat, Nos mester bek na e esensia. Kaminda ku pa mi e sapato ta primi ta ku e manera ku deputado a hasi henter asuntu kinanan ta ilustrá un fayo fundamental. Ante fayo ta ku no tin un maneho di herensia kultural na Boneiru. E deputado no tin un maneho di herensia kultural. Pa mi splik'é den otro forma. Den Akuerdo di gobernashon no tin nada pará ku mester adaptá himno. Den programa di gobernashon no tin nada pará ku tin ku adaptá himno. Den presupuesto di 2020, 2019, 2021 no tin nada pará ku ke adaptá himno òf ke hasi adaptashon den herensia kultural en general. No tin un maneho di herensia kultural i no tin presupuesto ku esaki ta bota den presupuesto ku ta bisa ku esaki ta un prioridat. Keme praktikamente ta gewoon un dia pa otro diputado lanta disidí, e por importa no ken ku ta a proponé, un dia pa otro diputado lanta disidí pasobra e ta haña ku mester kambia himno. Bo no ta goberná asina. Mi importa sinta na cas ta drumi asina aki ta conversa cu mi pareha of whatever anto mi sa bo sa kico mañana mi ta cambia bandera di Bonaire e ta bay toch want asina nos ta biba den un pais democratico pero e locual ke manera ke cos a wordo ilustra no ta hecho cu e hobennan kier a traha un himno alternativo esey mester por. Mester por si bo tin un maneho di herensia kultural, un grupo kreativo ke bisa nan ke traha un vershon alternativo di himno, dal bai, bo por traha kuarenta mes. Esei no ta nifiká ku outomátikamente e vershon ei ta bira e vershon ofisial ku nos ta usa den eventonan, seremonianan formal. Esei por disidí despues. Pero mester por separá e un for di otro sí. Mester separá. Kaminda ku gobièrnu ta invertí den aktividat kreativo, ta invertí den sektor kreativo, ta invertí den nos hubentut, ta invertí den arte, teatro, músiko, arte di ekspreshon, ku ta di aplaudí, antes ei mester pasa struktural, no un bia asina ke bin un proyekto mester invertí struktural den e área ei. Esei ta unu ke men ku mester invertí nan. I dos. Ta un maneho di herensia kultural kaminda ku bo ta disidí òf lag'é disidí ku bo ta kambia himno. Pero deputado no por yega skibi bisa gewoon ku ta bin pa renobá himno. No, paso renobá himno tin un trayekto legal ku bo tin ku kana kuné. Pa bo por remplasá himno tin un trayekto legal pa kana kuné. Esei ta lòs ku bo duna un hende un tarea ku nan por ekspresá nan mes i bin ku un vershon alternativo di himno. Keme e manera ku deputado a hasi koki ta e mes a krea bada bada aki pa falta di un maneho di herensia kultural. Pa falta di tin un vision riba nos herencia cultural, pa falta di tin un maneho riba arte di expresion. Anto loke mi a bisa hoy no ta interesa mi cu ta dies, cuarenta o doshen mil, pasobra imagina bo, imagina bo nos lo haña presenta den un programa di gobernacion ku tin skibí den dje ku ta bay duna balor na maneho di herensia kultural. Ku nos herensia kultural ta algu ku ta sumamente importante, nos ta bay invertí den esaki. Anto un di e plannan pa invertí den dje ta ku nos herensia kultural total total eh un parti di dje ta un di e mi ta purba usa e ehèmpel, bo tin wak nos herensia kultural komo un pelikula, anto un parti di e pelikula un esena di e pelikula ei ta nos eskudo, un otro esena ta nos bandera, un otro esena ta nos himno, Un otro esena ta nos trahe nashonal, un otro esena ta nos kumindanan kultural, un otro esena ta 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 nos nos idioma, un otro esena ta nos nos bailenan kultural. Ke den nos herensia kultural tin hopi ingrediente, hopi esena, hopi hopi kos ku ta kontribuí na e totalidat ku ta e pelikula ku nos ta nos herensia kultural. Awor si bo tin un maneho pa henter esaki, anto ora bo ta bisa mi ku nos ta bini na un konklushon pasobra en bèrdat nos ke alsa i nos ke elogiá i nos ke duna un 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 òmf, laga nos siña asina ei, na nos herensia kultural. Anto den totalidat bo ta bisa bo sa mi ke pa nos himno ta un tiki mas un, mi ke pa duna un tiki mas un tiki mas sabor òf òf mi ke pa e ekspresá nos kultura un tiki mas dor di usa sierto tipo otro instrumento. Anto por ta nos bisa, ey, bon idea, boso ki nos ta hasi, e ta den nos plan, bo tin un maneho. Nos bai traha un plan pa pa tres aña, pa dos aña, ku nos ta invertí den ekspreshon di instrumento, di músika. Hóbennan ta kuminsá train fo'i na skol ku muziekschool, nos ta hinka sèn esei komo gobièrnu. Nan ta siña train viool, nan ta siña train tur e instrumento nesesario ku bo ke pa komo ta parti den e e tipo di ekspreshon ku bo ke pa bo himno hasi. Awor esei por kosta bo mas sèn, e por kosta bo doshen mil pa aña, e por kosta bo kuatershen mil. Pero bo tin un maneho su tras, bo tin un plan su tras, bo tin un vishon su tras. No ku na yüli bo ta lanta disidí bo sa kiko, tòg mi ta e bo idea mi ta kambia himno pa awoki yüli mi ta disidí pa kambia himno pa sèptèmber. Yu e no sa kuchi kuchi skondí skondí sin yun vishon, yun plan, yun idea e no ta bai. E e e e ta e ta ilustrá netamente e falta di maneho di kultura di nos herensia kultural. E ta ilustrá netamente e mal gobernashon pa ku nos kultura. Anto, eigenlijk, loke pa ami ta kere ta importante awo kita ta neta menos riba diskushon riba e topiko ei, kon ta ku maneho di nos herensia kultural. Dikon hobennan òf hendenan den sektor kreativo tin ku manera roga paña un opdracht tarea chikitu. Anto mi a tene hopi diskushon den komunidat pasobra ta kuarenta mil dòler òf no. Pasobra honestamente ami e sèn tambe no ta importante. Pasobra si mi mira ku un BC a saka doshen sinkuenta mil dòler pa paga impuesto pa un tugboat ku nunka no bin Boneiru, ta danki Dios nos a hinka kuarenta mil den hobennan kreativo e ora. Dal bai, duna nan kuarenta mas, pero ku un plan ku un maneho su tras si. Pa mi parti nos mester bin ku un struktura kaminda ku nos por invertí den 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 inovashon kreativo, den sektor kreativo. Mi ke mira nos hóbennan traha video, traha film, traha pelíkula, mi ke mira nan traha kantika, traha kansion, traha músika, mi ke mira arte di ekspreshon, mi ke mira toneelstukkennan, mi ke mira un teatro kaminda hóbennan por ekspresá nan mes, mi ke mira baile, mi ke mira nos hóbennan Ekspresá nan kreatividat den tur sentido i forma ku por. I nos no hóbennan so, nos grandinan tambe. Ken ban invertir esei. Pero e no mester bira ku e ta bira dependiente ku kiko deputado ke, ki ora deputado ke, ken deputado gusta, ken deputado no gusta ku ta bin na bigor. No! Bin ku un maneho ku nos ta hinka mei miyon pa aña den e área aki di herensia kultural, di ekspreshon kreativo, anto ora bo ta duna ponela den man di un instituto ku kriterianan klave ku por bin na remarke pa finansiamentu pa bo hasi artenan di ekspreshon. Laga e hóbennan talentoso ku tin na Boneiru bai traha mas dokumentario òf bai traha mas seri, bai traha mas pelíkula. Na Papiamentu. Eksportá nan, manda nan Kòrsou, manda nan Aruba. Trae na otro idioma, laga nan ekspresá nan kreatividat. Ban krea teatro, laga e muchanan baila, laga nan bin ku ku toneelstuk, laga laga nan traha un banda, laga nan bai siña toka viol ku piano etsetera pa nan por toka un orkesta boneriano di hoben boneriano pa nan toka nos himno. Ban invertí den esei. Invertí den dje, anto invertí struktural. Ban krea un sentro di arte i ekspreshon kreativo na Boneiru. Krea un instituto enkargá ku esaki, anto ku funda ku finansiamentu struktural. Mesun kos ku nos museonan. Nos mester kuminsá duna balor na nos kultura intangibel, nos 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 ontastbaar, kosnan ku no ta ku bo no por tene, nos himno, nos ekspreshon, nos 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 idioma, invertí den nos identidat i nos kultura na un manera struktural, na un manera ku maneho i vishon su tras. Anto ta p'esei mi ta bisa, netamente e forma ku henter asuntu di himno ke a bai a mustra e falta di netamente e maneho i vishon ei di parti di nos Kolegio Ehekutivo. Ad hoc. Na holandes tin un palabra p'esei, nan ta yama willekeur. Ora deputado disidí, dependé ku ken deputado ke, anto na ki ora ku deputado ke. No tin yun vishon su tras, no tin yun maneho su tras, no tin yun kriteria su tras. Anto e ta, e ta, e ta tristu, e ta lamentabel. I nos ta spera ku deputado siña esaki, pero e debate aki, e diskushon aki nos lo bai hiba kuné tambe. So mi ta kere ku nos mester yega na e profundidat di e asuntu aki anto ku nos bai korishié. Pasobra bo si bo mira bon antes ei ta e problema ku nos tin, nos mira demokrasia, netamente e parti di himno ke a mustra kon nos no ta biba na demokrasia, kon algu asina importante no ta den bo plan, bo maneho di, no ta den bo akuerdo di gobernashon. Dikon e no ta den bo programa di gobernashon? Dikon e no ta den bo presupuesto? Anto ta kiko bo gobernando anto? Pakiko bo bai kantor tur dia? E falta di struktura, e falta di transparensia, e falta di duna partisipashon, e falta di duna inklushon ta pone ku nos ta birando mas i mas dividí riba kosnan trivial, kosnan ku no tin ni sentido. Anto mi ta haña e lástima ku mi tin ku tene ora di diskushon ta bai, awor ku e diskushon a bira, anto mi ta hasi pregunta aki na kada un di boso. Promé ku a sali un artíkulo den korant ku tin idea di renobá himno, tabata tin diskushon públiko na Boneiru over di nos himno? Tabata tin desakuerdo na Boneiru over di nos himno? Òf nos himno, nos bandera i nos eskudo tabata un de tiki kosnan, un de tiki kosnan ku ainda tabata tene pueblo aki huntu, ku nos tur tabata pega su tras? Den tur e kosnan, tur e kambionan ku Boneiru ta eksperensiando e último dies añanan aki, no? Despues dies, dies, dies i promé ke esei tur e kambionan ku tin. No tabata netamente nos himno, nos bandera i nos eskudo tabata un de poko kosnan ku nos tur por a uni su tras? Anto mi ta puntra mi mes, sin un plan, sin un vishon ku no ta transparente, ku no ta inklusivo, ku no ta partisipativo pa yun hende na Boneiru, Pakiko bo ta überhaupt pensa i menshoná pa remplasá un de tiki kosnan ku ta uni nos? Na lugá di a bin ku maneho pa uni nos, a krea un situashon ku a dividí nos mas ku tabata ta promé ku esaki a kuminsá. Rumannan, mi kier a gradisí boso tòg pa ta huntu ku nos djabièrnè aki. Tempu ta bai lie. Mi ta bai pidi piloto un di dianan aki. Item? Sí, bo por a pasa nan, pasa nan. Mi kier a pidi piloto, tin un video chikitu ku mi ke mustra boso. Um, dale esun si. No, esun di si nos a traha un video chikitu di demokrasia pa selebrá 70 aña di demokrasia. Mi kier a gradisí boso pa ta huntu ku nos. Nos ta laga e video pasa, nos ta sera e programa. Ora e video pasa, nos ta sera e programa trankil. Mi kier a gradisí boso ta huntu ku nos. Uh, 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 um, disfrutá di boso fin di siman. Anto nos lo uh, topo otro otro siman atrobe. Otro siman nos tin un otro video ku mi ke pasa ku boso pa nos debatí tòg papia un tiki mas riba otro tópiko. Rumannan, masha masha danki pa ta huntu ku nos djabièrnè aki. Un felis fin di siman i te próksimo siman den bo programa Demokrata Informá. Demokrasia ta un prinsipio kaminda kada ken tin e derechi igual pa tuma un desishon, pues e poder di hende. E ta nifiká tur hende tin nan propio propio opinion, tur hende por hasi loke nan ke. Demokrasia ta nifiká goberná pa hende. Un demokrasia ta un forma di gobernashon di un pais. Ta un palabra ku normalmente bo ta tende, pero e tin e dos parti. Un parti ta demos, ku ta nifiká pueblo. Anto krasia ta nifiká goberná. Ta un desaroyo ku a ta hopi bieu, pero un desaroyo ku den su trayekto a haña interupshon ora bo ta tin personanan ku tabata tuma poder absoluto manera emperadornan, reinan, monarkianan. Na aña 1951 bo por bisa ku demokrasia a inisiá na Boneiru, promé ke esei nos a tin un sistema kolonial. I bo por mira el den tres fase, pero e fase mas importante kaminda ku nos a haña tur tarea nos mes tabata seis di sèptèmber na 1951, 70 aña pasá. Pa garantisá demokrasia mester di vários komponente, entre otro, edukashon, vigilansia, toleransia, libertat di ekspreshon, oposishon i kurashi. Boneiru kompará ku otro islanan hermano a haña chèns di por a proyektá su propio identidat hopi mas mihó ku e otro isla. E ta den su desaroyo, e ta hopi 70 aña, pa nos ta parse hopi, pero pa bo por praktiká demokrasia den un nivel profundo e ta eksigí mas tempu, e ta eksigí Cambio di mentalidad. Democracia eigenlijk ta ora e links y e rechts uni y bini hunto. Dus eigenlijk democracia uiteindelijk ta nifica unidad anto cu un gezamenlijke visie. E mayoria di e partinan ménos bon ku tin aki na Boneiru ta e parti kaminda demokrasia ta wòrdu manipulá dor di sierto gruponan ku ta trese informashonnan robes na e hendenan ku mester skohe. Mi no tin ningun speransa of ningun ilushon ku ta Boneiru lo bira e sentro di demokrasia riba e planeta aki. Mi ta duda. Ku tur respèt pa nos, pero nos si bo mester kompará evolushon ku nos ta, si bo mester dun'el un nivel te akinan, Boneiru ta basta abou. Demokrasia ta solamente biba si bo partisipá den demokrasia. Anto no ta nifiká partisipá solamente kuater bia pa aña bai vota, den nos kaso, ku nos ta ekspresá pa elekshon demokrasia. Demokrasia ta nifiká tambe kontrolá bo gobièrnu, kontrolá bo órganonan institushonal, kontrolá bo representantenan, kontrolá esnan ku bo duna e outoridat pa goberná na bo nòmber. E vishon di demokrasia mester ta mas liber pa ekspresá, mas liber pa partisipá i mas liber pa tuma desishon, sin wòrdu opstakulisá òf oprimí. E kuater islanan ku nos yama bes aki, nan naturalmente no por keda kompletamente sin forma un struktura nobo huntu ku Aruba ku Kòrsou tambe. Laga e yu de desaroyá pa e por ekspresá su mes libremente den su pensamentu, su sentimiento, ora e ta sinti verdriet, ora e ta sinti hari, ora e ta sinti amenasá. Skuch'é, anto basá riba bo skuch'é bo ta komprondé kiko ta biba den dje i bo por yud'é. I e simia ei, laga mi bisa e plas di sanger ei mester plama den henter nos komunidat. Si nos logra esei, hib'é na un manera den nos desaroyo fi na kas, mi ta kere ku Boneiru, pa mi keda na Boneiru, su demokrasia lo yega un dia un nivel ku nos tur ta orguyoso di dje. Ora ku gobièrnu bisa e pueblo tene ke ami ta ami ke pa bo hasi tal kos, mi ta ami ta disidi ki bo ta hasi, anto bo ta protestá. E pueblo mester ta mas kapas pa por analisá e informashonnan ku e ta haña. Pero ta pueblo ta demokrasia. Nan ta e instrumentonan ku pueblo ta pone, pero ta pueblo na final di dia ta nan ta demokrasia. Demokrasia ta nifiká protehá derecho di tur hende, derecho di ekspresá, derecho di libertat. Si tin un ku tin manera tin dos ke un tek, anto shete ke un a tapa kara, nos ta bai paso di shete. Esei ta demokrasia. Segun Mahatma Gandhi, evolushon di demokrasia no ta posibel si nos no ta prepará pa skucha e otro banda. Nos ta sera porta di rasonamentu si nos nenga di skucha nos oponentenan òf skucha i hasi bofon. Si intoleransia bira un hábito, nos ta kore riesgo di falta e bèrdat. Henter Boneiru ta di fiesta, awe nan ta vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru, pa ke bo ta vota?